Шупашкарта «Пӗрле эпир Раҫҫей» фестиваль уҫӑлчӗ. Чӑваш Енри уяв Атӑлҫи тата Урал округӗсен шайӗнче иртет. Мероприяти ыран вӗҫленет. Унччен коллективсем 5 номинацире тупӑшӗҫ, хула халӑхне концертсемпе савӑнтарӗҫ. «Пӗрле эпир Раҫҫей» фестиваль тапхӑрӑн-тапхӑрӑн иртет. Раҫҫей кунӗнче ҫӗршыври тӑватӑ хулара регионсен шайӗнчи конкурс пулчӗ. Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи халӑх ушкӑнӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Пурӗ пине яхӑн ҫын килнӗ. Пӗр сцена ҫинче чӑвашсем те, ҫармӑссем те, тутарсем те, пушкӑртсем те, ытти халӑх ушкӑнӗсем те юрласа ташларӗҫ, курма килнӗ халӑха савӑнтарчӗҫ. Кашнин пултарулӑхӗнче хӑйне евӗр культура палӑрать. Анчах пурне те пӗрлештерекенни – юрӑ-ташӑ ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑнни. Мероприятие халӑх юррипе кӗввин, ташӑсен ансамблӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне алӑстисен куравӗ тата конкурс иртет. Пурӗ 5 номинаци. Конкурсантсене жюри сцена ҫинчи ӑсталӑхне кура ҫеҫ мар, наци культурин пуянлӑхне ҫутатнине, костюмсене тата ытти енсене пӑхӑннине хаклать. Паллах, эпир паян ҫакӑнта иртенпех хамӑрӑн пултарулӑха, чӑвашсен пултарулӑх, хамӑр пултарулӑха кӑтартатпӑр, юрӑсем, ташӑсем ташлатпӑр. Ҫакӑн пек ытти халӑхсемпеле пӗрле юрлани, ташлани пире питӗ савӑнтарать. Эпир кунта нумай халӑхпа паллашатпӑр. Вӗсемпеле ӗнтӗ опытсемпеле те ӗнтӗ унталла-кунталла калаҫса илетпӗр, вӗсем мӗнле тунине пӑхатпӑр, сцена ҫинче хӑйсене мӗнле тытнисене пӑхатпӑр. Мероприяти 3 кун иртет. Ташӑ-юрӑсем Чӑваш драма театрӗнче, ал ӑстисен куравӗ вара хальхи искусствӑсен центрӗнче иртет. Фестивалӗн регионсем хушшинчи тапхӑрне эрнекун 17 сехетре пӗтӗмлетӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем «Пӗрле эпир Раҫҫей» конкурсӑн пысӑк концертне хутшӑнӗҫ. Вӑл 2014 ҫулхи ноябрӗн 4-мӗшӗнче Мускавра пулӗ. Алексей Иванов, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.